et je vis au-dessus de ma tête un point noir. Et ce point noir semblait une mouche dans l'ombre. La nuit derrière moi, comme un hideux décombre, fuyait, et vers le point lointain, vague et vivant, je volais, m'enfonçant de plus en plus avant, dans le bleu firmament doré d'une aube étrange. Et cette mouche était un ange, et cet archange, immense, déployant sur mon front qui rêvait deux ailes, l'une blanche et l'autre noire, avait l'œil fixé sur son front, le jour semblait éclore, et l'aile blanche allait se fondre dans l'aurore, et l'aile noire allait se perdre dans la nuit. Dans ce ciel où mon vol profond m'avait conduit, mer où notre ciel noir semblait une presqu'île, l'ange apparaissait fier, heureux, puissant, tranquille. Si la nuit descendait, si le jour montait, il ne le savait pas. On eût dit qu'il était à jamais immobile. Ayant trouvé la sphère où l'extase n'a plus de mouvement à faire, et qu'il était créé, lui, l'être grand et pur, pour ne rien regarder qui ne fût pas l'azur, il se tenait debout sans baisser la prunelle, comme s'il ne voyait qu'une chose éternelle. Et sentant que vers lui d'en bas quelqu'un venait, « Qu'es-tu » dit l'ange, beau comme l'astre qui naît, et sans tourner vers moi ses yeux ni sa figure. Et je lui dis, « Ô front voisin de l'eau pure, je suis l'être à qui plaît la tombe dans l'exil. » L'ange me regarda. « Demeure, me dit-il. » Puis, et je vis alors qu'il tenait une palme, il se mit à parler au gouffre. L'être est calme, Dieu vit. Le oui du jour et le non de la nuit sont deux larves qu'un souffle obscur forme et détruit. Le mot noir est un grain de cendre dans la brume. Ô gouffre! Et le mot blanc est un flocon d'écume. L'infini ne sait point ce qu'on murmure en bas. Moi, j'écoute et j'entends. Shiva dit, Dieu n'est pas, et du crime de toute personne n'est coupable. Hermès dit, l'invisible erre dans l'impalpable. Deux dieux, dit Zoroastre, un désordre normal. L'être n'est le combat du bien contre le mal. Orphée au chant profond dit, les dieux semblent être, mais quand on les contemple, on les voit disparaître. Tant la fatalité, larve sans front, sans yeux, sans cœur, étreint la terre et l'enfer et les cieux. Moïse dit, il n'est qu'un Dieu. Dieu crée et venge. L'homme est une ombre et meurt. Et Jésus au front d'ange dit, Dieu pardonne, il rend les bons au paradis. L'âme humaine survit à l'homme. Et moi, je dis, car sur chaque échelon de l'échelle où meurt l'ombre, le verbe lumineux succède au vers sombre. On monte à la parole après le bégaiement. Je dis, Dieu, c'est le vrai, ni vengeur, ni clément, il est juste. Venger l'affront, c'est le connaître, et c'est le mériter. Être clément, c'est être injuste pour tous ceux qu'on ne pardonne pas. Quand tu vis Sabaoth, aigle, tu te trompes pas. Griffon qui sur ton aile a porté l'évangile, écoute, écoutez tous. Zoroastre est d'argile. Shiva, qui n'est qu'un sage et que l'Inde croit Dieu, est un morceau de terre.
Orphée au regard bleu a senti son squelette au sépulcre descendre, et le voleur du feu Prométhée est de cendre. Moïse n'est pas près du Seigneur Jésus-Christ. Moïse n'est pas près du Seigneur. Jésus-Christ n'est pas près du Seigneur. Nul prophète n'écrit près de Dieu. Nul archange ailé, nul personnage, nul saint. L'éternité n'a pas de voisinage. Écoutez, gravissez le réel pas à pas. Dieu n'est point le pécheur qui jette des appâts au pauvre être fuyant que l'appétit assiège, et son bonheur n'est pas de prendre l'homme au piège. Pas d'enfer éternel. Quoi? L'être aux instants courts? Quoi, le vivant rapide enchaîné pour toujours? Quoi, des illusions, des erreurs, des risées? Quoi, des fautes d'un jour et d'une ombre écrasée par ce roc immobile et monstrueux? Jamais. Dieu se faisant bourreau du haut des clairs sommets, Dieu pire que Shylock, le vil rogneur de piastres, l'incréé, couronné de comètes et d'astres, tenaillant dans sa cave un moucheron puni, la grandeur s'acharnant au petit, l'infini donnant la question à l'insecte qui pleure, l'éternité tordant les minutes de l'heure. Quoi? Ce juge aurait soif? Quoi? Ce père aurait faim de l'angoisse sans borne et du tourment sans fin? Il aurait pour travail la souffrance, et pour joie de faire écarter dans l'enfer qui flamboie l'homme, atome éperdu, sanglant, épouvanté, aux quatre vents de l'ombre et de l'immensité. Chassez ce songe, vous, fantômes qui le faites. Quoi? Ces mondes créés dans des robes de fête? Quoi? La vie et le jour, l'éther, le firmament, l'azur, l'océan perle et l'astre diamant, cette resplendissante et profonde nature, ne serait qu'une chambre énorme de torture? Et dans les vastes cieux la constellation du gouffre émerveillé sublime vision, mêlant l'étoile bleue et blanche au soleil rouge, éclatante serait la chandelle du bouge. Que quelqu'un ait rêvé cela, c'est mon ennui. Et comme les damnés hier, demain, aujourd'hui, toujours brûlent au feu qui ne doit pas s'éteindre, et comme ce serait blâmer Dieu que les plaindre, ce serait supposer qu'il peut être meilleur. En outre, comme étant larmes, angoisse et douleur, la pitié ferait tache au paradis. Et comme Dieu ne doit rien cacher de sa justice à l'homme, à l'âme, à l'ange, au saint, et que l'éternel feu, l'enfer est un côté de la vertu de Dieu. Comme alors les élus devant voir la géhenne, il faut qu'elle les charme, et que pour eux la peine se résolve au bonheur, et qu'avec son tourment, l'enfer soit pour le ciel un assaisonnement, et que l'ange se plaise aux sanglots qui s'élèvent. Le paradis n'est plus qu'un balcon de la grève, où l'on vient voir, avec un sourire serein, brûler la brinvillée et rouer vif mandrin, où l'on vient savourer l'agonie âpre et lente, et voir l'effet que font l'huile et la poix bouillante, sur Caïn et Judas hurler, et Lucifer rugir à chaque coup de la barre de fer, et se tue, puis rouvrit ses deux lèvres vermeilles, d'où les mots s'envolaient ainsi que des abeilles, comme s'ouvre la ruche après que l'aube a lui. Personne n'est puni pour la faute d'autrui. D'ailleurs, homme, le fruit est fait pour qu'on le cueille. Le livre-monde est fait pour qu'on tourne la feuille. Savoir, c'est vivre, et vivre est le droit. Adorer, c'est connaître. Et la porte aime à voir l'âme entrer. Quelle que soit la lutte ou la peine ou l'épreuve, chaque fois que l'homme, humble et que le doute abreuve, saisit un fait nouveau dans l'ombre, il a goûté de Dieu, de la lumière et de l'éternité. C'est bien. C'est vers le jour une marche gagnée. À grands coups de science, à grands coups de cognée, les vivants ont raison dans leur obscurité.
débaucher la statue immense vérité. L'homme est le noir sculpteur, le mystère et le marbre. Faites, Ève a raison de se dresser vers l'arbre. Prométhée a raison, Galilée a raison, Colomb qui cueille un monde au fond de l'horizon fait bien. Dante envahit la nuit cercle par cercle, Spinoza du néant lève l'affreux couvercle, Fulton dompte la mer que Xerxès révolta, Galvani forge et mêle à côté de Volta, les fluides forces, âmes, aimants, métaux, mercure, Mesmer tressaillant touche aux frontières obscures. C'est ton droit, homme. Est-ce et Shakespeare ont raison? Ô terre, d'étoiler ton plafond de prison. Romère arrête au vol la lumière ravie. Gutenberg fait du jour, de l'amour, de la vie, avec le plomb fondu du vieux supplice humain. Pythagore soumet l'ombre à son examen. Papin attelle à l'homme, à la terre charmée, à l'âme, au char de feu, le noir cheval fumé. Allée de la comète est l'éclatant héros. Leibniz s'offert à l'esprit l'évasion d'en haut, et tressant le calcul, la pensée et l'étude, jette dans l'infini l'échelle de l'étude. Harvey dit « Le sang coule et l'homme vit », Kepler prend dans les cieux l'étoile, et Franklin prend l'éclair. Jacques ôte l'angoisse à la chair qu'il mutile. Ils sont tous dans le vrai, dans le beau, dans l'utile. Allez, prenez la brèche, prenez la bêche et bêchez le jardin. Montgolfier veut l'azur en attendant l'Éden. Bien, et Luther fait bien d'ouvrir l'âme, et Vessal, éclairant le dessus, le dedans de la mort colossale, fait bien. L'audace est sainte, et Dieu bénit les forts. Tous les glaives de feu derrière Adam ont tort. Monte, esprit, Dieu t'attend. Dans ses deux mains de flamme, équilibre, il tient l'astre, et justice, il tient l'âme. Et l'univers ayant ce but, voir et savoir. Pour l'astre et pour l'esprit rayonner est devoir. Monte et ne tremble pas, c'est une âpre montée. Quelquefois l'âme hésite, à mi-côte arrêtée. L'esprit humain qui va voit devant lui l'écueil, l'escarpement, l'horreur, le chaos, le cercueil. Et le sentier toujours plus sinistre et plus roide. Ce marcheur a le front baigné de sueur froide. Va, marcheur, mal et bien porte alors debout l'effroi, souvent féroce au bonheur des hiboux. Le progrès rudoyant tous les petits bien-être, vomit tous les rayons dans toutes les fenêtres. Le bien est sans pitié. Traverse sans trembler tout ce que tu verras autour de toi hurler. Le progrès a parfois l'allure vaste et fauve, et le bien bondissant effare ceux qu'il sauve. Va donc, double le pas, l'horizon s'élargit. Va, monte à chaque étape une larve surgit. C'est l'avenir debout dans sa figure étrange. L'avenir semble spectre avant d'apparaître ange. Marche! Qui veut aller à lui doit être prêt à tous les grands combats. L'homme se tromperait-il s'il croyait qu'on obtient Dieu sans peine et qu'on pousse l'enfer dans le tombeau sans lutte et sans secousse? L'enfantement du mieux à ses convulsions, tout dans les cieux se fait par révolution. Qu'est-ce que le progrès? Un lumineux désastre, tombant comme la bombe et restant comme l'astre. L'avenir vient avec le souffle d'un grand vent. Il chasse rudement les peuples en avant. Il fait sous les gibets des tremblements de terre. Il creuse brusquement sous l'erreur qu'il fait taire, sous tout ce qui fut lâche, atroce, vil, petit, des ouvertures d'ombre où le mal s'engloutit. Va,
Lutte, esprit de l'homme. Il ne faut pas qu'on aille s'imaginer le bien de faciles trouvailles. Le bien étonne, et l'âme a peur en le créant. Il a la majesté suspecte du géant, quand écumant avec une rumeur confuse, il sort, lion de l'antre ou vague de l'écluse. Oui, le bien est une eau qui monte dans la nuit. Il monte, il est torrent du passé qu'il détruit. Il est le châtiment, il vient, pas de refuge. Il monte, il est marée. Il monte, il est déluge, sombre inondation de bonheur. Ô terreur, dit l'homme, et le génie indomptable éclaireur crie, ô joie, allons, marche, esprit de l'homme, avance, accepte des fléaux l'énorme connivence, marche, oui, souvent douteux pour qu'il l'a souhaité, le progrès effrayant à force de clarté. Ah, quand il vient broyer le faux, l'abject, l'horrible, des apparitions de crinières terribles, sa promesse menace. Et pour tout ce qui doit tomber, mourir, finir dans le jour qui s'accroît, faux dieu, faux prêtre, mage impur, juge vendable, son rire est le rictus de l'aube formidable. Depuis Adam, depuis Noé, de temps en temps, le progrès qui poursuit ses vaincus haletants, qui veut qu'on soit, qu'on marche et qu'on creuse et qu'on taille, pousse ses légions d'azur dans la bataille. Ces penseurs constellés, éthérés, spacieux, tous ces Olympiens vêtus d'un pan des cieux, heuler le sidéral, le splendide Épicure et, comme les chouans dans la Vendée obscure, les hommes du passé, lourds, troublés, nébuleux, disent en les voyant « Fuyons, voici les bleus !» Et ces hommes divins et ces hommes solaires font marcher leurs bienfaits au pas de leur colère. Le bien saisit le mal et l'écrase à son tour. Accepte l'incendie invincible du jour. Homme, va, jette-toi dans ces gueules ouvertes qu'on nomme invention, nouveauté, découverte. L'esprit humain, chercheur de Dieu, voit par moments les rayons s'irriter comme des flamboiements. Quand, poussant devant lui la foule coutumière, il va de l'hydre d'ombre à l'hydre de lumière. N'importe, ne crains pas le progrès rugissant, pour le sage, le bon, le juste et l'innocent. Ne crains pas le progrès dévorant des ténèbres, trouvant les idéals par l'effort des algèbres, montant géométrie et poésie à Dieu. Ne crains pas le progrès, conquérant de ciel bleu, sphinx qui fait vivre, archer de l'éternelle cible, montagnard du sublime et de l'inaccessible. Suis ce monstre splendide, homme, car il est beau de toutes ces laideurs qu'on nomme Mirabeau, Socrate, Camon, Cromwell, Tirté, Ésope, et faisant le niveau du cèdre et de l'hysope. Il apparaît, mêlé d'Homère, de Newton et de Moïse avec la face de Danton, et monte aux cieux portant la tête échevelée de la nuit sombre au bout de sa pique étoilée. C'est bien. L'ange songeait pareil au lys qui penche. Il semblait ne vouloir voir que son aile blanche. On eût dit qu'il chantait et priait tour à tour, et qu'il assoupissait et noyait dans le jour, ne se sentant plus vivre et palpiter qu'à peine, ses yeux demi-fermés, pleins de fierté sereine. Mais l'autre aile tremblait sur son dos frémissant, comme pour réveiller le grand esprit absent. Il rouvrit par degrés ses yeux brillants de gloire, et reprit, regardant malgré lui l'aile noire. Oui, c'est vrai, l'ombre. Hélas, quand donc l'Éden, l'hymen, l'aube, ô noir cauchemar du lourd sommeil humain, le crime originel, l'enfer, Ève et la pomme, lugubre vision. Hélas, hélas pour l'homme, Dieu ne se fait sentir que par sa pesanteur.
L'homme s'obstine à voir dans Dieu le tourmenteur, le boucher sombre, armant de tenailles tonnerres et de pains éclairs ses poings tortionnaires, le tortureur sans frein, sans loi, sans cœur, sans but. Il rêve dans les cieux l'effrayant Belzébuth. Il se fait un azur, un mystère, une Bible, qu'emplit une façon d'être suprême horrible. Les hommes font Dieu sombre. Oui, quand l'immensité germe en religion dans leur cœur agité, voilà ce qu'en voyant l'absolu leurs yeux voient. Oui, Dieu monstratisant les mondes qui flamboient. L'homme voudrait au ciel arracher cet aveu. Nous ne pouvons parler avec l'homme de Dieu sans mâcher quelque idée affreuse de supplice. Démon dans le brasier, damné sous le sulice. Dieu borné par l'enfer, sans borne les pavés de l'ombre, à jamais plein de pâles réprouvés. Ceux-là, dans l'infini, comme tombe une pierre, s'enfoncent, et tremblants, ayant dans leurs paupières le gouffre vision et disparition, dévidant les chevaux de la damnation, pendent au fil sans fin d'une chute éternelle. Ceux-là râlent, saignant sous leur forme charnelle, dont on ne sait quel antre idéal et hideux Satan fait un coupable, et le ciel en veut deux, Adam et l'homme. Ainsi comme il est impossible que lorsque l'innocent dans le monde visible, pour la faute d'Adam, est puni sans pitié, lui, le vrai criminel, ne soit pas châtié. Adam aurait été conduit devant le juge. Et là, sombre, à genoux, sans espoir, sans refuge, sur le ciel formidable et étendu d'un drap noir, lié sur une claie, affreux, terrible à voir, sous l'éternité morne abaissant son front blême, Adam l'ingrat, Adam le coupable suprême, ajoutant tous les maux de sa race à ses maux, souffrant tel ange, serait exécuté par des bourreaux archanges. Il serait à jamais supplicié là-haut. Les hommes, ses enfants, auraient dans leur cachot pour plafond le dessous de l'échafaud du Père. Ces étoiles qu'on voit parfois dans leurs repères, par des fentes du ciel s'échappant et glissant, tombées sur eux, seraient les gouttes de son sang. Ah, fais cela, toi, l'homme à qui l'horreur agrée, esprit de jour taché de nuit, âme tigrée, homme de Louis XI et de Domitien, qui, dans les temps nouveaux comme dans l'âge ancien, met l'âme et le cadavre à jamais en présence. Qui t'appelle Geoffrey et t'est nommé Mézance. Oh, du bien et du mal amphibie effrayant, homme qui ne voit pas les anges s'enfuyant, fais ces actions-là dans ta brume de crime, mais ne les prête pas aux songeurs des abîmes, ne les impute pas au Dieu vivant. L'esprit s'arrêta, regarda le gouffre, puis reprit. Cependant, dans tes jours de piété, toi, l'homme, tu rends hommage à Dieu. Tu dis « Je souffre ». En somme, j'ai l'âme. Âme ici-bas, je ne suis pas finie. Tout est bien. Je vivrai par la mort rajeunie. Qu'importe que mon corps se blesse et se meurtrisse. Mon âme ira montrer à Dieu la cicatrice. Dieu, le débiteur sûr, c'est toujours acquitté. Je suis le créancier de la grande équité. Souffrir, traîner la vie est l'affaire d'une heure. L'astre me tire hors de l'ombre inférieure. Mes mots obligent Dieu, le baume après le fiel. Tout homme en pleurs a droit au regard éternel. Tous, l'esclave, le nègre au rein sain d'une pagne, le casseur de cailloux songeant dans la campagne, le vil forçat roulant quelque horrible rocher, n'ont qu'à gémir pour voir Jéhovah se pencher. L'oubli que ferait Dieu du dernier et du moindre suffirait pour ôter au jour le droit de poindre, pour que l'univers ploie et tremble comme un jonc, pour que l'étoile ait peur et dise « Qu'est-ce donc ?» et pour qu'au seuil de l'ombre aux profondes marées,
les constellations se dressent effarées. Oui, je souffre. Mais j'ai dans mon accablement hypothèque sur l'aube et sur le firmament, sur tous les éléments que vivants nous subîmes, sur l'équilibre immense et sombre des abîmes. Je suis au fer, j'ai soif, j'ai faim, j'ai froid, j'ai chaud. Mais le paradis brille aux fentes du cachot. De ce monde si noir, l'ombre est à claire-voie. Dieu juste ne veut pas que ma larme me noie. Jamais le port ne manque aux pauvres matelots. Ma tempête aboutit à l'azur, mon sanglot sourit subitement et s'achève cantique. Mourir, c'est naître à Dieu. Je suis Caton d'Utique. Je ne veux point du bas que portent les Romains. Et je tombe indigné, poignardé de mes mains, sanglant. Je suis Socrate et je bois la ciguë. Je suis Jean Hus, ma chair meurt dans la flamme aiguë. Mais j'ai l'éternité, je suis l'atome humain. Mais l'enfer aujourd'hui promet le ciel demain. Nous luttons, nous râlons, nous gémissons. Qu'importe, pas un cri n'est perdu, pas un tourment n'avorte. Le paradis se fait de toutes les douleurs qui deviennent baisers sur le front des meilleurs. Le deuil conquiert les cieux comme l'aigle sa proie. La racine malheur s'épanouit en joie. Dans cet Éden sublime où la terre fleurit, mes maux seront un jour mes biens. Je suis l'esprit. Misère, angoisse, pleurs, tout ce que nous saignâmes se retrouve en rayon dans la main de nos âmes. Le tombeau que la nuit flamboyante bénit murmure « Ciel » avec ses lèvres de granit. Là-haut, toute souffrance en bonheur est comptée. Dieu, ce soleil qui fait même une ombre à la thé, serait injuste et faux si c'était autrement. Le sépulcre n'est pas une bouche qui ment. J'ai la peine d'un jour, mais j'ai l'âme immortelle. Alors homme, pourquoi la brute souffre-t-elle? Pourquoi bats-tu ton âne à grands coups de bâton? Quel est son lendemain? Ton âne est-il Caton? Pourquoi le héron gris qui s'enfuit dans les brumes sent-il le noir faucon fouiller du bec ses plumes? Pourquoi, troussant ta manche et tachant tes habits, plonges-tu les couteaux aux gorges des brebis? Pourquoi bois-tu le sang et en tondu la laine? Pourquoi vas-tu traînant tes buffles dans la plaine par cet anneau de fer qui perce leurs naseaux? Qu'est-ce que l'hydre doit penser au fond des eaux? Vois ce saumon d'argent, vers ces pauvres ouïes les flammes du brasier montent épanouies. Il était fait pour fuir sous l'eau des bleus ruisseaux. Vois, juge. Quoi? La carpe est coupée en morceaux, elle est jetée à l'huile ardente, toute vive. Quoi? L'huître vit et souffre aux dents de ton convive, et c'est tout. Te voilà satisfait dans ta chair, quand devant un grand tas de fagots vifs et clairs, ta broche plie offrant les lièvres et les cailles. À la bûche qui rit, monstre aux rouges écailles, et livrant l'humble essaim qui jouait, qui volait, le hallier et la sauge avec le serpolet, l'alouette et les prés, l'étang et la macreuse, aux mâchoires de feu de l'âtre qui se creusent, les charbons dans la cendre ouvrent leurs sombres yeux. En voyant ce brasier riche, éclatant, joyeux, le passant à travers la vitre illuminée s'empourpre, et contemplant ta haute cheminée, tu ne te doutes pas que toi-même tu ris à la géhenne horrible, et que rempli de cris, d'engrenages hideux et de pinces rougies, ce beau foyer de pierre, espoir de tes orgies, ce réchaud où la mort frémit à pleine voix,
où les battements d'ailes et les soupirs des bois s'en vont, chants des vanneaux et baisers des sarcelles, dans la fumée affreuse, en fauves étincelles. Cet antre où l'on entend quand on vient s'y pencher tous les pétillements du rire et du bûcher, où l'oiseau fume, où meurt le nid, où flambe l'orme, est un des trous béants de la fournaise énorme. C'est l'hôtel-ville du ventre et du plaisir charnel, et le fond communique au mystère éternel. Cours au désert, la vie est-elle plus joyeuse que d'effrayants combats dans le creux d'une Yeuse, entre la guêpe tigre et l'abeille du miel? Va-t'en aux lieux profonds, aux rocs voisins du ciel, aux caves des souris, aux ravins à panthères. Regarde ce bloc d'ombre et ce tas de mystères. Fouille l'air, l'onde, l'herbe, écoute l'affreux bruit des broussailles, le cri des Alpes dans la nuit, le hurlement sans nom des jungles tropicales. Quelle vaste douleur! Les hyènes bancales rôdent. Sur la perdrix, le milan tombe à pic. La martre infâme mord le flanc du porc épic. La chèvre, les 2 pieds de devant dans la haie, voit la couleuvre et bêle avec terreur. L'orfraie s'agite dans l'effroi du problème inconnu. Sur le crâne pelé du mont sinistre et nu, le trou de l'aigle est plein de carnage et de fiente. La chouette en qui vit la nuit terrifiante, tout en broyant du bec le rat qu'elle surprit. Songe, le vautour blanc, lui, prend sa proie et rit. L'éléphant marche avec un fracas d'épouvante. L'affreux jarara, comme une onde vivante, autour des hauts bambous et des joncs tortueux se roule, et les roseaux deviennent monstrueux. Le museau de la fouine au poulailler se plonge. Sur la biche aux yeux bleus, le léopard s'allonge. Le bison sur son dos emporte le coucard qui lui suce le sang pendant qu'il fuit hagard. La baudroie erre et semble un monstre chimérique. Quand le grand-duc cornu dans les bois d'Amérique plane, l'essaim fuyant des ramiers prend son vol. Vois, l'oblique hibou guette le rossignol. Le long montre sa gueule et l'homme son visage, et le désert frémit. Vois les pigeons de passage qui vont, pillant le houx et le génévrier, l'ours qui sort de son antre au mois de février, le phoque au poil luisant qui semble frotter d'huile, tout le fourmillement des brutes, le reptile, l'autour, le scorpion tapi dans les lieux frais, le renard, le puma, ce grand chat des forêts qui fait en miaulant le bruit d'un bœuf qui gronde, le lynx, l'impur condor à la prunelle ronde, brigand que la nuit cache en son vaste recel, le jaguar à l'affût près des sources de sel, les files de chameaux des horizons arabes, l'ibis mangeur de vers, le rat mangeur de crabes, les muscats rongeurs pris au fond des lacs vitreux par la glace et l'hiver se dévorant entre eux, et les boas nageurs et les boas énigres, et les vipères sœurs du crâne plat de tigre, le mulot, la bigaille, et sortant du ruisseau, l'horrible caïman à tête de pourceau. Méduses, cachalots, orphes, requins, marbrés, baleines à la mâchoire infecte et délabrée, mouches s'engloutissant au gouffre, engoulèvent, luneaux, le fourmilier traître, lent et bavant, l'once aux jurements fauves, aux moustaches roidies, bêtes de l'ombre errant comme des canidis, tout souffre, grand, petit, le hardi, le prudent, tout rencontre un chasseur, une griffe, une dent, une sorte d'horreur implacable enveloppe l'aigle et le colibri, le tigre et l'antilope. L'eau noire fait songer le grave pélican. Partout la gueule s'ouvre à côté du volcan. Partout les bois ont peur. Partout la bête tremble d'un frisson de colère ou d'épouvante. Il semble à celui qui ne voit l'être que d'un côté
qu'une haine inouïe emplit l'immensité. Hommes, les animaux, confuses multitudes, saignent dans vos cités dans leur solitude. La bête pleure, rampe, agonise. Pourquoi? Et si le lion dit « Qu'est-ce que j'ai fait, moi ?» Que pourrais-tu répondre à ce montagnard triste? Quoi? Timour est? Nemrod survit? Caïphe existe? Il souffre. Mais leur âme est là, blanche et rêvant, qui prête pour les cieux, frémit dans l'ombre au vent, et l'ours et le chacal râlent sans espérance. Et Dieu voit tout le reste avec indifférence. Tandis que regarde enfuir Tibère envolé, le grand lion rugit sous le ciel étoilé. Est-ce que cette rosse efflanquée et qu'on tire par la bride au charnier passe sans rien te dire? Pauvre être qui s'en va, ses os trouant sa peau, boitant, suivi d'un tas d'enfants riant en troupeau, qui viennent lui jeter des pierres et qui chantent. Est-ce que mon faucon, ce lieu spectre que hantent les noirs, l'aubardemont, les maillards, les vouglans, ce sphinx mystérieux des abattoirs sanglants, devient soudain pour toi clair comme l'eau de roche, parce qu'il démolit sa potence, décoche l'affreux squelette humain de son fétide étal, et se fait d'étrangleur légal, royal, fatal, écarisseur, tuant la brute à temps par tête, et de bourreau de l'homme assassin de la bête, parce qu'il a changé le sang du tablier, tout est dit. Retournez l'effroyant sablier, ou chargez-en le sable, et faites qu'il y tienne de la cendre animale au lieu de la cendre humaine. Plus d'énigmes. La bête appartient à la mort. C'est l'ordre, et tout est bien. Ni doute ni remords. Quoi? Partout crocs, bouchers, égorgements, tueries. Quoi? Dans les noirs combats du bœuf, des Asturies, ivresse populaire et passe-temps royaux, le cheval éperdu marche sur ses boyaux, le taureau lui crevant le ventre à coups de cornes. Quoi? Vous jetez des cœurs sanglants au coin des bornes, les pattes des oiseaux et leurs pauvres duvets, des entrailles, des yeux, et tout cela vivait. Les chaînes qu'adoraient les fauves troglodytes sous la hache à grand bruit tombent. C'est, vous le dites, de la nature morte, et l'on peut la tuer. Le chien au coup de fouet a dû s'habituer. La bête doit souffrir sous le Dieu qui foudroie. Tout l'arbre qu'on abat, et le pavé qu'on broie, tout souffre pour souffrir. C'est bien. Iniquité. De quel droit, moi, l'esprit, suis-je dans la clarté? Pourquoi faut-il que toi, matière, tu pâtisses? Quoi? L'astre et le caillou seraient des injustices? Une injustice en haut, une injustice en bas? Quoi? Le porc dans l'ordure et l'âne sous les bas? À jamais. La souffrance à l'angoisse s'enlace, puis rien. Quoi? L'homme roi? Quoi? L'être populace? Adam seul serait graine et sa seule âme fleur. Sabaoth vannerait dans un vent de douleur le monde, et l'homme seul passerait par le crible. S'il en était ainsi, tout deviendrait terrible. L'univers fourmillant de bêtes s'emplirait d'un long rugissement ainsi qu'une forêt. Les pierres hurleraient « Injuste, injuste, injuste !» L'arbre en convulsion, la broussaille, l'arbuste se tordraient comme ceux qui sont sur un grabat. Et la création ne serait qu'un combat. Des monstres révoltés contre Dieu belluaires. S'il en était ainsi, ce monde mortuaire, chaos infâme en proie au furieux autant, ne vaudrait même pas le crachat de Satan. S'il en était ainsi, créer serait un crime. Une exécration sortirait de l'abîme, te dis-je. On entendrait les brutes gémissant, et le loup sans reproche, et le tigre innocent.
devant les éléments cités en témoignage, devant l'infini triste où l'équité surnage, dénonçant Dieu, bourreau masqué du monstre obscur. Alors, sur la sellette immense de l'azur, l'horreur souffletterait cet accusé sinistre. Quoi? Le malheur pour œuvre et le mal pour ministre? Quoi? Ployé à jamais sous un arrêt hideux, tant d'êtres si nombreux qu'Adam n'est rien près d'eux. Quoi? Pas de lendemain. Quoi? Pas de récompense. Quoi? L'homme seul dirait « Je vivrai, car je pense ». Qu'a-t-il fait pour cela? L'être galérien, fouetté, brisé, broyé, pétrifié, plus rien. Se tordre et n'être plus pour dernière aventure. L'évanouissement au bout de la torture, le supplice et c'est tout. Quoi? Cet être vaincu? Quoi? Cette créature innocente a vécu, souffert, saigné, traîné la terreur, bu la haine et traversé d'un bout à l'autre la géhenne, tandis que je rayonne et lui, moi, Séraphin, et quand, lasse, elle tombe agonisante enfin et pose sur la nuit sa tête exténuée, Dieu ne lui doit rien. Vide, effacement, nuée, silence, et le néant oreiller de l'enfer. Ô loi dont frémirait même un livre de fer, qui, par Néron dicté en un éclat de rire, ferait pleurer le bronze où l'on voudrait l'écrire. Quoi? Je suis une bête et fais ce que je puis, l'abîme, et puis l'abîme, et puis l'abîme, et puis l'abîme. Ô désespoir, ce serait la sentence. Mais toi, l'élu risible, l'homme, à quelle distance es-tu de l'animal? Le sais-tu? Ta maison est celle du castor. L'Égypte avait raison d'être inquiète au seuil de la grande syringe. Es-tu sûr de ne pas jeter l'ombre d'un singe? Quoi? L'animal n'est rien. Vaux-tu mieux, par hasard? Le flatteur sait-il mieux ramper que le lézard? L'envieux a-t-il plus d'esprit que la vipère? Qui, de l'homme ou du porc, est le fils ou le père? Vaux-tu le jet voleur que tu prends à la peau? Je voudrais bien savoir ce que c'est que ta peau. Et si les astres pleins de sombres rêveries, en la voyant pendue à vos écorcheries, s'en étonneraient plus dans le gouffre des cieux que de la peau d'un bœuf aux yeux mystérieux, ou du cerf au poil rouge aspect de taches blanches, dont l'œil effaré fait de lueur dans les branches, plus d'un secret étrange entre le monstre et toi palpite. Et parfois l'homme en sent le vague effroi, il est des êtres noirs au-dessus de la bête, qui, miasme, poison, peste, aquilon, tempête ouvrant bas la gueule, aveugle des fléaux, font à tous les vivants la guerre du chaos. Quoique sa dent te morde et que ton bras l'assomme, l'animal est ton frère, et la bête avec l'homme. Contre la nature hydre a souvent combattu. Elle te communique une obscure vertu, et la peau du lion aidait le grand Hercule. Ah! Tu te crois plein jour et ris du crépuscule. La pensée est ton lot. Dieu n'a rien réussi hors toi. Tu te crois rare et parmi tous choisi, parce qu'un vent d'en haut parfois souffle en ta brise, et que de temps en temps, criant Brahma, Moïse, Isis, ou murmurant Lama Sabchtani, relayant d'autres sœurs dont le temps est fini, une religion dans l'ombre ou la lumière paraît à ton chevet, et nouvelle infirmière vient charger l'oreiller de ton lit d'hôpital, toi providentiel et le reste fatal. Mais voyons, raisonnons un peu, sois économe d'extase pour toi-même et regarde-toi. L'homme, titan du relatif et nain de l'absolu,
se croit astre et se voit de clarté chevelue. Homme, l'orgueil t'enivre, et c'est un vin de l'ombre. Redescends, redescends, tout à l'heure âpre et sombre, l'aigle en rudoyant l'homme avait raison souvent, parce que je t'ai dit, moi, c'est bien, en avant, ne t'en va pas cogner les soleils, larve noire, épargne à l'infini l'assaut de l'infusoire. Voyons, qu'es-tu? Peux-tu toi-même t'affirmer? À quoi te résous-tu? Douter? Haïr? Aimer? Que crois-tu? Que sais-tu? Tu n'as dans ta science pas même un parti pris d'ombre de confiance. Tu sais au hasard. L'ouïs que ton œil calcula, faits, chiffres, procédés, classements, tout cela, contient-il Dieu? Réponds. Ta science est l'ânesse qui va portant sa charge au moulin de Gonesse, sans savoir, en marchant front bas et l'œil troublé, si c'est un sac de cendre ou bien un sac de blé. Que dit l'artiste ému, le prêtre en sa chapelle, le vacher retournant le fumier sous sa pelle, le pâtre à l'œil vitreux, l'ermite, l'érudit? Que dit l'anatomiste ou trappiste? Que dit le plongeur du cadavre au mineur du squelette? Que dit le médecin au géologue athlète qui lutte avec la terre et tombe exténué? Et l'algébriste exact, par l'espace hué, que dit-il, ce berger de chiffres indociles? Que dit le devin, roi des striges et des psylles, poussant vers l'inconnu qu'à ton vol tu soumets quelque système aveugle ou boiteux qui jamais n'arrive au bout d'un fait sans trouble et sans encombre? Que dit le philosophe aventurier de l'ombre? Et le poète ami des cieux où l'aube point? Que disent, frémissants, pâles, la pioche au poing, tous ces noirs fossoyeurs de la fausse science? Hommes, ils disent tous, nuit, misère, imprévoyance, erreur, néant, fumée, imbécilité, deuil. Et c'est avec cela que tu fais ton orgueil. Jour coudoie ignorance et ton savoir hybride. Tu ne sais pas tenir ta fantaisie en bride. Tu vas, tu vas, tu vas. Où vas-tu? Vanité. Tu crois qu'en te créant, Dieu t'a mis de côté, que ton berceau contient toutes les origines, et que tout se condense en toi? Tu t'imagines qu'à mesure que tout naissait et surgissait, l'Éternel t'en donnait quelque chose, et que c'est sous ton crâne que Dieu pensif traça les purs de ce monde qu'emplit son auréole pure? Tu dis, j'ai la raison, la vertu, la beauté. Tu dis, Dieu fut très las pour m'avoir inventé, et tu crois l'égaler chaque fois que tu bouges. Allons, mire-toi donc un peu dans les peaux ronges. Que dis-tu des Yolovs barbouillés de roucous, attachant des colliers d'oreilles à leur cou, et des Hurons ornés de stupides balafres? Mire-toi dans les noirs, mire-toi dans les cafres, dans les Yoways, trouant leur nez, peignant leur peau, empoisonnant leurs flèches aux glandes des crapauds. Apprends ceci, rayon, apprends ceci. Pensez, l'ange commence à l'homme et l'homme au chimpanzé. L'orang-outan, ton frère, est un homme à tâtons. Tu peux bien l'accepter puisque nous t'acceptons. Mire-toi dans tes goûts, dans tes mœurs, dans tes races, dans tes amours brutaux, dans tes instincts voraces, dans l'auge où nous voyons boire tes appétits, ton histoire, tes lois, ton bruit, ton cliquetis. Te figures-tu pas que tes gestes, tes guerres, tes cris troublent l'azur de leur fracas vulgaire, et que le jour mesure à ton pas son déclin? Crois-tu pas que
le ciel est guelfe ou gibelin, que l'être est armagnac ou bourguignon, que l'astre connaît oui, non, Genève et Rome, York et Lancastre, et que le monde pente à ton sacré cheveu. Tes princes, tes sultans, tes rois, demande un peu ce que de ta grandeur pensent les astronomes. Parle-en à Newton, parce que tu te nommes César ou Henri IV, et qu'un beau jour, Casca ou Ravaillac te prit en traître, s'embusqua dans l'ombre et te coupa la veine cardiaque. Crois-tu pas déranger l'énorme zodiaque? Et quant à tes cités, Babel de monuments, où parlent à la fois tous les événements, qu'est-ce que cela pèse? Arches, tours, pyramides, je serais peu surpris quand ces rayons humides, l'aube les emporta pêle-mêle un matin, avec les gouttes d'eau de la sauge et du thym. Et ton architecture étagée et superbe finit par n'être plus qu'un tas de pierres et d'herbes, où la tête au soleil siffle l'aspic subtil. Ton marbre dont tu fais des dieux, que devient-il? Le temps court, et mon œil en courant tes statues. Ton bronze qu'à tes rois guerriers tu prostitues, on en fait des liards qui valent les héros. Ton marbre chaud et plâtre emplit les tombereaux. Homme, le papillon qui vit une semaine, le puceron qu'un jour crée, qu'un jour ramène, l'éphémère enviant cette longévité, égale ton granit devant l'immensité. Ah, tes œuvres, vraiment, parlons-en. Meurtre, envie, sang, tu construis la mort quand Dieu sème la vie. Et pendant que Dieu fait les chênes sur les monts, les baobabs pareils à des pieds de mammon, l'arbre à pain, le palmier splendide, les mélèzes, d'où sort un chant pareil à la voix des falaises, l'olivier, le figuier, le cèdre, le nopal, tu fais l'arbre gibet, l'arbre croix, l'arbre pâle, l'affreux arbre supplice, énorme, vaste, infâme, cyprès dont les rameaux faisant la nuit sur l'âme, sonnent lugubrement comme des enchaînés, dont chaque branche, hélas, porte 2 condamnés, et penche en frissonnant 2 spectres sur l'abîme. Au soleil, du côté de l'homme, la victime, et du côté de Dieu, dans l'ombre, le bourreau. Ah, tu te crois divin. Tu places ton zéro en regard de cet orbe inouï qu'emplit l'onde de l'océan sagesse et qu'on nomme le monde. Ah, géant, tout savoir, ce n'est pour toi qu'un jeu. Pourquoi te contenter d'un à peu près de Dieu? Pourquoi ne pas tirer l'abîme à clair? Colosse, plus haut qu'Atlas et plus que les oiseaux véloces. Pourquoi te contenter de tes religions? Lorsque dans l'infini nous nous réfugions, pourquoi ne pas nous suivre, âme au cercueil penchante, et tout prendre? Pourquoi ce que l'abîme chante, ne pas le déchiffrer? Tu n'as qu'à le vouloir. Si tu ne l'entends pas, tu peux du moins le voir. L'hymne éternel vibrant sous les éternels voiles, les constellations sont des gammes d'étoiles, et les vents par moments te chantent des lambeaux du chant prodigieux qui remplit les tombeaux. Allons, fais un effort, esprit plus grand que l'aigle, prends ton échelle, prends ta plume, prends ta règle. Toute cette musique à l'ineffable bruit est là sur le registre effrayant de la nuit. Va, monte, tu n'as plus qu'à tracer des portées sous les septentrions et sous les voies lactées, pour lire à l'instant même au fond des cieux vermeils la symphonie écrite en notes de soleil. Qu'attends-tu, dis? Va donc au fond de Dieu, va vite. Ah, souffle du fumier que le parfum évite, homme, ombre, coureur vain de tous les pas perdus, marchand des Christ trahis et des Joseph vendus,
Va, tu sors de la fange et ta mère malsaine, c'est la matière infecte et la matière obscène. Tes sombres légions vermineuses, amas, troupeaux, tas imbéciles adorant des lamas. Avec ce qu'elles font et ce qu'elles projettent, entre la nourriture et l'excrément végète. Mais tu te fais petit, tu changes d'argument. Et c'est là, reprends-tu, ta plainte, justement. L'homme est un désir vaste en une étreinte étroite, un eunuque amoureux, un voyageur qui boite. L'homme n'est rien, la terre à chaque heure lui ment. La vie est à un acompte au lieu d'être un paiement. Tes sages te l'ont dit, et dans ton humeur noire, toi, l'homme, tu n'es pas éloigné de le croire. C'est trop peu d'être un homme. En naissant, Dieu devait te donner tout l'azur dont la mort te revête. Ah, tu n'es déjà pas content de Dieu toi-même. Tu voudrais sur la terre être un être suprême, créancier exigeant. Tu te plains d'être né à demi, que le ciel ne t'ait pas tout donné, que Dieu soit en retard, que lui qui médite, lui qui vit, ne t'ait pas, à l'échéance dite, fait livraison de l'ombre et de l'éternité. Et tu voudrais encore que tout l'autre côté de la création, misère inaperçue, fut à jamais plongé dans la nuit sans issue. Mais tu dis, le caillou brisé, l'arbre abattu, ne souffre point, la bête ignore. Qu'en sais-tu? Sais-tu la profondeur du soupir et l'abîme du cri? Pour voir le fond du gouffre, es-tu la cime? Et s'il était des pleurs qui coulent en dedans? Et s'il était un doigt léché des flots grondants, qui sentit tressaillir la montagne plaintive, et pour qui le rocher fut une sensitive, que sais-tu? Ta morale, ô juif, païen, chrétien, est une carte obscure et bizarre du bien et du mal dont tu peins à ton gré les frontières. Ce livre dont tu fais la table des matières, l'as-tu lu? Que vois-tu par ton trou de prison? Portes-tu dans ton œil l'insondable horizon? Fermes-tu l'univers en fermant ta fenêtre? De quel droit marques-tu des limites à l'être? Et dis-tu, te penchant sur le monde obscurci et sur le flot vivant, on souffre jusqu'ici. Eh, vois donc les douleurs de ces bêtes à garde. Oh, la souffrance étant l'avenir, tu la gardes. Tu n'en veux que pour toi, tout le reste est trop vil. Tu vois l'arbre se tordre et tu dis, souffre-t-il? Tu dis, la brute meurt, son souvenir s'envole, elle ne s'aperçoit pas même qu'on la vole. Quoi? L'homme fils unique et l'univers bâtard? Quoi? Tes mots seuls auraient le paradis plus tard, qui, vrai pour toi, serait pour tout autre une fable. La bête trouverait l'éternel insolvable. Quoi? Les monstres auraient, songeurs silencieux, droit de hocher la tête en présence des cieux. Dieu baisserait les yeux devant leur sombre lutte. Il pourrait lui jeter le mépris de la brute. Quoi? Devant les soleils, les astres triomphaux, et l'étoile et l'aurore, il pourrait dire « Or faux !» Douleur, néant, horreur serait la destinée. Quoi? La création tout entière damnée? Rêve affreux, pas de but. L'homme seul arrivé, souffrir et ne rien voir, la douleur, œil crevé, tout injuste, une vaste et stupide spirale d'êtres perdus, sans jour, sans nœud, sans loi morale, allant on ne sait où, venant on ne sait d'où, et tout au fond de l'ombre effroyable, Dieu fou, ce Jéhovah Moloch. Que veut-on que j'en fasse? Songe exécré, crachat de l'homme sur ta face. Oh mon Dieu, calomnie au Père universel, bave d'invention qui tacherait le ciel, si la fange pouvait atteindre, écume vile, Dieu, l'outragé sublime, éternel et tranquille. Non, tous les êtres sont, et furent,
ait ce rond, qu'il ait sa cendre au cœur, qu'il ait sa flamme au front. Tout être est immortel comme essence, et retrouve ce qui lui reste dû par la loi qui l'éprouve. Ce n'est point un motif parce qu'on est petit pour ne pas être vu, nul en vain ne pâtit. Dieu n'est pas le myope immense de l'espace, l'aboiement de l'écueil qui jamais ne se lasse, le tonnerre, le vol de l'astre échevelé, tous les rugissements du vent démuselé, la trombe, le volcan font dans l'éternel gouffre moins de bruit que ce cri d'un moucheron. Je souffre. Tous les êtres sont Dieu. Tous les flots sont la mer. Non, non, l'écrasement n'est point la loi du ver, non, non, toute souffrance est un sillon. Prière et pleurs défont toujours quelque chose en arrière, et font, ô cieux sereins, quelque chose en avant. Tout être se rachète, où tout être se vend. Ô dédain de la bête et mépris de la chose, double faute de l'homme et son double malheur. Si pour la vie infime il eût été meilleur, au lieu d'écraser tout, s'il eût fait le contraire, au lieu d'être bourreau s'il se fût montré frère, s'il eût compris l'amas vivant qui remuait et l'être monstrueux, ce grand souffrant muet, l'homme, en butte à cette heure aux aboiements de l'ombre, eût été l'aîné roi de la famille sombre. Cet aveugle serait devenu le voyant. Il eût vu revenir à lui l'être fuyant. La vie à son esprit qu'a troublé l'ignorance fut apparue avec toute sa transparence. Et l'homme, sous le marbre ou le bois ou la chair de l'âme universelle, eût vu le pâle chair, le pâle éclair. En s'inclinant avec la majesté des prêtres sur ces masques hagards qu'on appelle les êtres, calme, il eût relevé le morne abattement du monde terrassé qui vit sinistrement. Sa pitié, s'émiettant aux souffrances farouches, eût fait tourner vers lui toutes ses âpres bouches. La bête eût accepté l'homme, le chêne l'eût accueilli dans les bois de son grave salut. La pierre en son horreur l'eût adoré. La roche, morne, se fût sentie émue à son approche. Et dans tous les cailloux, il eût eu des autels. Il eût senti sous lui de sombres immortels. Il eût été le mage, il eût connu les causes, il aurait sur son front la lumière des choses. Il serait l'homme-esprit. L'aigle eût fraternisé. Et lui montrant le ciel, le lion eût posé sa griffe sur l'épaule auguste du génie, au lieu de le haïr dans leur morne agonie. Les vivants effrayants d'en bas eussent béni ce grand communion de l'amour infini. En le voyant, la fosse eût resplendi, pareil au soir d'été qu'embrase une clarté vermeille. La tombe aurait chanté, le spectre aurait souri, et l'eût des inconnus été le favori. Bien aimait. Bien et mal. La loi vient de derrière la vie, et derrière la mort continue. Homme, envie ton chien, tu ne sais pas, triste maître hagard, s'il n'a pas plus d'azur que toi dans le regard. Tout vit, création couvre métempsychose. Le bien-aimé de ceux qui sont sous ces écorces, sous les granites avec les sèves et les forces, et dans tous ses travaux sans cesse, à tout moment, toute l'obscurité l'eût baisé doucement. L'ombre immense serait son fauve auxiliaire. La nature de l'homme aurait été le lierre. Elle l'aurait dans les pleurs, dans les chocs, dans les maux, dans les deuils protégés de ses 1000 rameaux. Il eût senti du fond des insondables cuves monter vers lui les vents, les parfums, les effluves, les magnétismes purs, les souffles, les aimants, et le secours profond des sombres éléments. Les fléaux qui lui font la guerre du désordre fussent venus lécher ses pieds qu'ils viennent mordre. Quand sa barque le soir se risque hors du port, le flot eût dit au vent « C'est lui, souffle moins fort ». L'azur eût murmuré « Paix à la voile blonde ».
L'écueil eût fait effort pour se courber sous l'onde. L'être multiplie épars dans l'expiation, l'eût partout conseillé de son vague rayon, sentant cette belle âme humaine bonne et tendre se baisser et toucher leur chaîne et la détendre. La création, brute aux difformes poitrails, l'instinct, cette lueur de l'âme au soupirail, le grand tout, ce flot sourd qui s'enfle et qui se creuse, l'énormité, la chose informe et ténébreuse, l'horreur des bois, l'horreur des mers, l'horreur des cieux, tout le mystérieux, tout le prodigieux, fut accouru, soumis à son simple appel, à son appel sublime à travers l'ombre, et l'homme eut pour chien l'abîme. Il s'en tirait, rêveur, satisfait, ébloui, la pénétration des étoiles en lui. L'ange le montrerait à l'ange qui se penche, il serait aujourd'hui la grande tête blanche, aperçue au-dessus du gouffre et de la nuit. Mais il n'a rien compris, rien sondé, rien traduit, rien aimé que lui-même et lui seul. L'égoïste vit dans sa vanité démesurée et triste, presque en dehors du groupe immense des vivants. Dans ce sombre univers monceau d'esprits rêvants, il voit deux êtres. Lui qu'il sent, Dieu qu'il suppose. L'étincelle de Dieu, l'âme, est dans toute chose. Le monde est un ensemble où personne n'est seul. Tout corps masque un esprit, tout chair est linceul. Et pour voir l'âme, on n'a qu'à lever le suaire. La faute est le squelette, et l'être est l'ossuaire. C'est-à-dire, ô vivant, car pour la terre il faut sans cesse commenter les formules d'en haut, que ce monde où Dieu met ce que des cieux il ôte, n'est que le cimetière horrible de la faute. Tout fait germe, et la vie est un flanc qui conçoit. Quoi? La vie à venir. Tout être quel qu'il soit, de l'astre à l'excrément, de la taupe au prophète, est un esprit traînant la forme qu'il s'est faite. Autant que dans la grâce et que dans la beauté, l'être persiste et vit dans la difformité, sous l'engloutissement de la matière infâme. Autant qu'Ève, au doux front, Léviathan, c'est l'âme. La noirceur d'aujourd'hui fait la nuit de demain. Oui, bête, arbre, rocher, broussailles du chemin, tout être est un vivant de l'immensité sombre. L'homme n'est pas le seul qui soit suivi du nombre. Tous, même le caillou misérable et honteux, ont derrière eux une ombre devant eux. Tous sont l'âme qui vit, qui vécut, qui doit vivre, qui tombe et s'emprisonne, ou monte et se délivre. Tout ce qui rampe expie une chute du ciel. La pierre est une cave où rêve un criminel. Prends garde, esprit. Recule au seuil du mal. Arrête. L'arbre t'attend. Le roc te guette, esprit. La bête est une chose trappe où l'homme peut tomber. Tremble. Pas d'action qu'on puisse dérober à Dieu, pour qui dans toi veille ta conscience. Tout être est responsable. Il croit, décroit, vit, pense, condamné par lui-même ou par lui-même absous. Tout ce qu'il fait s'en va dans l'espace, et dessous est l'infini, compteur exact, plateau sans borne, et la chute possible, et les ténèbres mornes, où serpentent, chassés de vent qui les poursuit, les essaims tortueux des mondes de la nuit. Oui, l'âme dans le mal, hélas, naufrage et sombre. Homme, votre lumière est faite avec de l'ombre. Sous votre bagne, il est d'autres cachots profonds. Vous ne vous en doutez pas même, ô noir bouffon, qui riez, qui chantez, qui raillez. C'est le pire,
Le monde des sanglots commence à votre rire. En même temps, la joie est au-dessus de vous, car devant le regard de l'être sans courroux, tout se tient, et l'extase à la douleur s'enlace. L'ange me regardait, et sans que je parlasse, il voyait ma pensée, et dans mon âme entrant, son œil fixe rendait mon crâne transparent. Il dit, levant un doigt de sa main souveraine, que l'oreille d'en bas qui m'écoute comprenne que l'ange ne s'est pas contredit en montrant l'homme si vain après l'avoir montré si grand. Tout en haut, tout en bas, tout est lent, tout va vite. Toute chose créée est splendide et petite. Tout être a deux aspects, ténèbres et rayons. Et la justice sort des confrontations, du côté misérable avec la face auguste. L'être est un hideux tronc qui porte un divin buste. Mais à la conscience heureux qui s'est fié, tout, même ce tronc vil, sera glorifié. Dieu, l'avertisseur juste, incessamment regarde la vie, et dans les vents murmure « Prenez garde !» et suit des yeux le choc des bons et des mauvais. Tout à l'heure, ô vivant terrestre, tu pouvais me répondre, oui, le ciel est gibelin ou guelfe, l'astre connaît Isis et Phébus, Thèbes et Delphes, Genève et Rome, Oedipe et Sphinx, énigme et mots, le météore prend fait et cause là-haut, pour ou contre Pompée ou César, pour ou contre le pâle Capulet qu'un Montaigu rencontre, car dans toute querelle est un peu d'équité, et dans toute lueur un peu de vérité. Et si la rose rouge a tort, la rose blanche a raison. Et cela suffit pour que Dieu penche. Le nuage, le jour, la rosée en sueur, la comète traînant sa sinistre lueur, tous les êtres profonds qui passent dans l'abîme sont du parti de ceux qu'on foule et qu'on opprime. Et luttant pour le droit et pour la vérité, le faible a dans les reins toute l'immensité. De là, l'auguste foi du cœur simple et robuste, vivant tous les cheveux de la tête du juste, par des fils que nul bras n'a pu briser encore, sont liés aux rayons de tous les astres d'or. Vie, âme, oh, que Dieu soit dans ce que tu préfères. La loi sous ces deux noms, une dans les deux sphères. Vivant, c'est le progrès. Mort, c'est l'ascension. Toute cité, d'en bas ou d'en haut, est Sion. Tout être par l'effort du labeur volontaire sort de l'épreuve et rentre au bonheur. Toute terre doit devenir Éden et tout ciel paradis. Les gisants s'écrieront debout, les engourdis remueront. L'avenir, parlant d'une voix tendre, dira « Terre, voici le chemin qu'il faut prendre. Ô terre !» Et l'harmonie en chantant conquérera l'horreur du Groenland, l'horreur du Sahara, et le sable et la neige et ses larves barbares, Caraïbes, Hurons, Bédouins, Malabars, peuple sourd de l'Oyo, du Tibet, du Darfour, que l'ombre garde assis dans son noir carrefour. L'aube, cette blancheur juste, sacrée, intègre, qui se fait dans la nuit, se fera dans le nègre. La Rome du désert naîtra de Tombouctou. Oh, pourvu que ce soit en avant, Dieu sait tout. Va, vole, je l'ai dit, je te le répète, là-bas où l'on entend sonner de la trompette, là-bas dans l'inconnu, là-bas dans le réel, dans le vrai, dans le beau, dans le grand, dans le ciel, genre humain, ouvre tes larges ailes. En même temps, la mort aux splendides prunelles pousse vers l'éternelle et suprême clarté le monstre, et l'homme au vent du sépulcre emporté, troupeau fuyant qu'au bord du gouffre elle dénombre. L'aurore est un baiser qui veut les fronts de l'ombre. Tout se meut, se soulève et s'efforce, et gravit, et se hausse et s'envole et ressuscite et vit. Rien n'est fait pour rester dans l'obscurité sourde. L'âme en exil devient à chaque instant moins lourde,
et s'approche du ciel qui vous réclame tous, d'heure en heure, pour ceux qui se sont fait plis doux. La peine s'attendrit, l'ombre en bonheur se change, la bête est commuée en homme, l'homme en ange, par l'expiation échelle d'équité, dont un bout est nuit froide et l'autre bout clarté, sans cesse sous l'azur que la lumière noie, l'univers châtiment monte à l'univers joie. Et l'on y vient d'un bond, et du plus triste lieu. Oui, l'horreur et le mal peuvent, aux pieds de Dieu, se verser tout à coup en urne de lumière. Oui, les plus noirs ont droit à la plus blanche sphère. Les plus vils ont pour loi d'atteindre les plus hauts. Tous les rayonnements puisent tous les chaos, vident la nuit et font ravissement des anges, des gerbes d'arc-en-ciel avec toutes les fanges. Point de déshérité, non, point de paria. Je levai les deux mains au ciel et l'ange cria: ô profondeur, voilà que ce passant s'étonne. Puis il reprit: rêveur qu'emporte un vent d'automne, sors de l'infirmité de ta stupeur sans yeux, apprends l'immensité, guetteur obscur des cieux. Sache, ô vivant, qui viens regarder l'aube naître, que l'expiation va plus avant peut-être, que tu ne descendis et que tu ne sondas homme, et qu'elle peut faire un élu de Judas. Sache que Dieu, domptant même l'œil qui fascine, change, quand il lui plaît, le serpent en racine, si bien qu'avec le temps ses desseins sont remplis, et que de la vipère il fait sortir un lit. Qu'ont donc appris à l'homme Inde, Égypte et Chaldée, s'il est pétrifié par cette simple idée que l'âme se perdra, se perd et se perdit, mais que Dieu peut toujours la trouver? Qui te dit que le jour où la mort enfin te fera naître, tu ne verras pas homme aux cieux des cieux paraître, un archange plus grand et plus éblouissant, et plus beau que celui qui te parle à présent, ayant des fleurs soleil, des astres étincelles, et tous les diamants du gouffre dans ses ailes, qui viendra vers toi, pur, auguste, doux, serein, calme, et qui te dira: c'est moi qui fus qu'un. Homme, sache que Dieu pourrait prendre un cloporte, un crapaud l'acarus que ton ulcère porte, et lui donner l'aurore et le septentrion. Sache que Dieu pourrait choisir un vibrion, un ver de terre au fond du sépulcre nocturne, et lui dire: voilà Sirius et Saturne, Arcturus, Orion et les Pléiades d'or, je te les donne, prends. Et je te donne encore le vaste Jupiter avec ses 4 lunes. Prends l'ouragan, le bruit, le jour bleu, les nuits brunes, le tropique et l'été, le pôle avec l'hiver. Vénus, perle du soir, je te donne à ce ver. Ver, prends Aldébaran, que vit Jean mon apôtre, et prends ces 3 soleils qui roulent l'un sur l'autre. Prends tous les firmaments et tous les océans, et le haut zodiaque aux 12 astres géants, tournant comme une roue au fond des ombres noires. Sache que Dieu pourrait donner toutes ses gloires à ce vil ver de terre immonde et chassieux, sans étonner un seul archange dans les cieux. Et sache aussi que Dieu donnerait à cet être ce que dans tous les lieux l'éternité voit naître, tous les astres qu'on voit, tous ceux qu'on ne voit pas, tout ce qui tourbillonne au souffle du trépas, et les 1000 flambeaux tremblants sur le grand voile, sans que l'infini fût amoindri d'une étoile. Et qu'ayant tout donné, Dieu n'aurait rien de moins. Et l'archange reprit: Soleil, soyez témoins, ô cieux, que l'ilote et l'esclave, le goitreux dont l'œil rêve et dont la lèvre bave, dans ses mornes sommeils et sur son lit maudit, le lépreux solitaire, cieux, sont vos égaux, et que les vers de terre sont vos frères soleil.
Soyez témoins, éther où vit l'âme ravie, épanouissement de splendeur et de vie, Éden par Dieu doré, paradis qui passait avec le son des lyres. Rayons, soyez témoins, soyez témoins. Sourire, que les pleurs sont sacrés. Il ne tient qu'à la nuit et cela dépend d'elle, d'être heureuse, innocente et sincère et fidèle, de nous éblouir tous et de voir tout à coup clarté dans l'ombre éclose, des flots de colibris sortis d'un tas de roses, aveugler ses hiboux. Le méchant est un mort dont l'harmonie est veuve. Il peut, quand il lui plaît, renaître après l'épreuve et revenir ailé, superbe, triomphant, sans pleurs, sans deuil, sans crainte, serein, car tout esprit de la justice sainte est l'époux étoilé. Homme, l'orgueil en vous parfois crie et résiste, et vous dites entrant que votre terre est triste. Dieu pour nous est sans nom, qu'a trouvé Ptolémée et que c'est Épicure. Double négation. Le ciel noir, l'âme obscure. L'être est nuit, l'homme est non. Le mal est notre maître et le doute est notre hôte. Dieu nous montre la peine et nous cache la faute. Que veut ce Dieu lointain? Notre vie est si morne et notre âme est si noire. Hélas, que par moments nous hésitons à croire l'étoile du matin. Il semble que Dieu triste essaie à chaque aurore de créer un jour pur, divin, charmant, sonore, par la joie expliquée d'un éternel midi réchauffant la nature, sans tache, et chaque soir la nuit revient, rature du jour toujours manqué. Qui nous dit que ce monde inique et létifère est l'œuvre de quelqu'un qui sait ce qu'il veut faire? Tout rampe de terreur. Ces monts, ces mers, ces champs où nos troupeaux vont paître, ces globes, ces soleils, ces cieux ne sont peut-être que quelque immense erreur. Et vous criez, vivant sinistre de la tombe, l'anathème nous tient, l'horreur sur nous surplombe, ce guichetier nous suit, l'obscurité nous couve, et la géole âpre et lourde nous guette, et chaque étoile est la lanterne sourde d'un spectre de la nuit. Nous sommes prisonniers, les ténèbres nous gardent, tous les yeux de l'abîme à la fois nous regardent. Comment fuir? On nous voit, comment nous évader? Il suffit pour qu'on sorte qu'une bonne action pousse l'énorme porte du bout du petit doigt. Le Dieu juste, qui met à toute peine un terme, ne veut pas que le grand sur le petit se ferme. Il veut la liberté. Et c'est avec l'atome, ô pauvre âme inquiète, que ce Dieu fait la clé de la serrure, faite avec l'immensité. Dieu ne permet à rien l'oppression. La brute et l'ange sont amis. Au fond de toute chute, Dieu met de sa clarté. De toute ascension, Dieu marque le solstice. Il crie aux quatre vents, égalité, justice, équilibre, équité. Et l'un des quatre vents va le dire à l'aurore, l'autre au couchant pourpré qu'un divin nimbe doré et qui s'épanouit, le troisième le dit au midi qui s'enivre de l'éblouissement de tout ce qu'il fait vivre, le dernier à la nuit. Qu'est-ce que le rayon a de plus que la bête? Le tigre a sa fureur, le ciel a sa tempête, tout est égal à tout. L'insecte vaut le globe, et soleil, sphère, gloire, tous les géants égaux à tous les infusoires, gisent sous Dieu debout, tout n'est qu'un tourbillon de poussière qui vole. La mouche et sa lueur, l'astre et son auréole, cendre, apparition, vie, être, ô précipice obscur, horreur sacrée,
où Dieu laisse en rêvant tomber des empyrées et des créations, l'infiniment petit, l'infiniment grand. Songe, ces soleils que tu vois, ces azurs où tu plonges, amérants sans appui, les orbites de feu des sphères vagabondes, les éthers constellés, les firmaments, les mondes, cercles du fond du puits. Ô citerne de l'ombre, ô profondeur livide, les plénitudes sont pareilles à des vides, l'œil cherche le soutien. L'être est prodigieux à ce point, j'en frissonne, qu'il ressemble au néant, et tout par moments donne le vertige de rien. On revient au néant par l'énormité même, oui. S'il n'était pas là, lui, le témoin suprême, oh, comme on frémirait. Mais ce grand front serein dans l'immensité rentre, et comme un feu suffit pour éclairer un antre, l'univers reparaît. Ô création, choc de souffle, bruit d'atomes, terre, trône de l'homme, univers, cieux, royaume, rayon, sceptre, pavois, mon noir qui te tait, qui dort, Dieu se lève. Ombre, il est le regard, sommeil, il est le rêve, silence, il est la voix. Dieu vit. Quiconque mange est assis à sa table. Il est l'inaccessible, il est l'inévitable. L'athée au sombre vœu, en se précipitant sans foi, sans loi, sans prisme, la tête la première au fond de l'athéisme, brise son âme à Dieu. Il est le fond de l'être. Oui, terrible ou propice. Tout vertige le trouve au bas du précipice. Satan, l'ange échappé, se cramponne lui-même au Père, et l'on devine dans le pli d'un des pans de la robe divine ce noir poignet crispé. Dieu, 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 l'âme unique est dans tout, et traverse l'âme individuelle en chaque être diverse. Tout char l'a pour essieu. La tête de mort blême au fond de l'ombre immonde, par un de ces deux trous sinistres voit le monde, et par l'autre voit Dieu. Cet ensemble, où l'on voit toujours plus d'aube naître, et qu'on nomme le ciel et l'enfer, se pénètre. Rayon et flamboiement, l'un descend, l'autre monte, et Dieu dans l'ombre passe, et chacun d'eux éclaire un côté de sa face. Au fond du firmament, par moments, dans l'azur, où l'archange a son air, il se fait des hymens que chante le tonnerre. L'âme épouse le ver, et le ciel, et l'enfer, et la lumière, et l'ombre, et le rayon splendide, et le flamboiement sombre se mêlent dans l'éclair. Rien n'est désespéré, car rien n'est hors de l'être. Vivez, le disparu peut toujours reparaître. Le mal, par vous construit, se place dans la vaste et morne apocalypse. Entre votre âme et Dieu, l'enfer est une éclipse. Le mal passe. Dieu, lui. Transfiguration splendide et subite. Les châtiments sont pleins de sombre, cénobites, de bras au ciel tendu, parfois les lieux profonds des sanglots sublimes, qui jettent tout à coup près de Dieu sur les cimes des monstres éperdus. Chaque globe est un œuf hideux, sur qui se pose la nuit triste, où l'on sent remuer quelque chose, couvert d'êtres maudits, lugubres, affreux, rongés de moisissures vertes, qu'un jour un bec de feu brise, et d'où l'aile ouverte sort l'aigle paradis. Ce n'est pas le pardon, c'est la justice auguste. C'est après le rachat
la délivrance juste, l'équitable retour des hydres vers l'azur où l'on voit l'astre éclore, des muets vers la voix, des larmes vers l'aurore, des spectres vers le jour. Dieu n'est pas moins en bas qu'en haut. Oui, la nature sacre l'égalité de toute créature devant le Créateur. Et c'est le cœur de Dieu que sent l'être unanime dans ces deux battements énormes de l'abîme, profondeur et hauteur. Ces deux pulsations de la vie éternelle jettent l'âme innocente et l'âme criminelle, l'une aux cieux, l'autre aux nuits. Chacun va dans la sphère où sa pesanteur tombe. Dieu, pour noircir l'orfraie et blanchir la colombe, n'a qu'à dire « Je suis ». La conscience est là, lueur crépusculaire. Vous êtes averti, vivant. Le crime est clair. Tu tombes, tu sais où? La drachme de Judas, par la nuit ramassée, rayonne et luit au fond de l'ombre hérissée. C'est l'œil rond du hibou. Dieu laisse à tout le poids qu'ils ont. Coupable ou sainte, l'action est un pied qui marque son empreinte. Dieu laisse au mal le mal. Dieu. Choisir, l'absolu n'a pas de préférence. Le cercle ne peut rien sur la circonférence. Le parfait est fatal. Oui, Dieu, c'est l'équilibre. Être, Dieu pèse et crée. À droite l'étendue, à gauche la durée. L'évident, l'incompris, les éblouissements, contrepoids des désastres, l'abîme balançant l'âme, ici tous les astres et là tous les esprits. En lui sont la raison et le centre imperdable. Tous les balancements de l'ordre formidable s'y règlent à la fois. Toutes les équités forment cette âme immense. Elle est le grand niveau de l'être, et la clémence y serait un faux poids. L'absolu, ni fureur ni faiblesse, impassible, étoilé, âpre, tu ne te laisses au fond du ciel béni, violer dans ta paix qu'aucun flot ne déborde jamais à rien, pas même à la miséricorde, sombre Vierge infinie. Rien ne fait vaciller l'axe que la justice, chacun pèse sa vie, orgueil, sagesse ou vice. Vivez, cherchez le mieux, l'action prend à l'âme, avec tout ce qu'il sème, chaque être à son insu se compose à lui-même son poids mystérieux. La balance n'a pas le droit de faire grâce, elle oscille en dehors du temps et de l'espace. Elle est la vérité, sous la seule équité, son tremblement s'apaise. Demande aux deux plateaux si l'immensité pèse plus que l'éternité. L'archange disparut, comme au front du Vésuve s'efface une fumée où, comme dans la cuve, s'évanouit l'écume en tombant du pressoir.